Sublingar po iti agor ka nakapsutan sa background ko. Piksa ba si? Ayan, nagsubsubli po iti adda kami manan. Dito lang po kasamitan. Nga radio station din tire. Cagayan Valley 97.7 Sweet Radio. Nagsamit. Ayan. Agor katasok katakpay dito yung background ko. Ito yan. And iti oras karuba kat 6 minutos kalpasan iti alauna ti malam. And syempre, madama kay pangilaptang agdinig kada kami dito lang nga po istasyon mi. Istasyon mi kung nakata dito kami tatak. Ano sumubla nga DJ ka istasyon na mo dahil. Ay ang kakunanan ni manang ko kung nagka nga nalibata kaji pa'y mantalo at dakala grupo nga nagdakal nga talaga tinitulong na kada kami nga agasawa iti Team Puyog headed by Kagawa Jeff Navarro and members Team Kabagyan headed by Kumare Josie Gomez and members and of course Team Fantastic headed by Mrs. Crescencia Cristobal and members ko na. And of course maraming salamat po ni manang ko nga Gina si kanateg pagkasar nga dandani awang gastuson ta syempre tikinaado iti Timpuyog bueno dagatay asosasyon kasta nga talaga tano lumagaan no ado ako na da at pagbasitan da ay talaga nga mabukol iti pagpakasar mo no kasta ka ado ti nakaibilang angam no da pagkasar nga sa bali aga Diyos ko gastos ka manen kasi la dayta kasta ka lagur urnong kasta ko mama di jayami ta ko mama ti dadakkel nga asosasyon ang adamot nga hangkay pa nga miyembro babasit pa mo dagiti anak ko idi na buwangay dayta nga miyembro and nga rod once again, happy Father's Day to all fathers. Apo nga, adumdum nga gito takan ito kat nakatuti pa nga blao dito yung cellphone ko. Or kaaruba ko na ni Estela Gubak Bautista. Kablao man ito yung asawa. Happy Father's Day ni Edwin Bautista. Dito yung Bugal yung Norte. Ramon, kablao nang galing kay Estela Gubak Bautista. Kuna na and no addaak dito munisipyo ti Ramon sir kahit kukumati agpa-picture kanyayo mabalinak sir tapno maipakita dito yung Ramos Tarlac nga kanayo na tita Ramon kaya nakita kayon ti personal ako please feel free kabsat Jennifer Ruiz ayan and ko nakatadupay and of course ni ading Alma de Guzman pata ko na natigot PM Kuya June and ading John Mark Happy Father's Day po sa lahat ng haligi ng tahanan pa-request nga po ng Dance with My Father Ilocano version thanks po from Alma de Guzman pata nakansyon mito tayo na ading and of course to my ninang Teresita Golyaba who's watching right now thank you so much apo ti parang kablao mo kanyak ninang iti Happy Father's Day and sinupayatin ng kablao kanyak dito tayo and Julian Daranan Kihano kung ano dito Happy Father's Day and tapi may isa Gorka ato'y Rizalina Mejia kung ano to'y hi Kuya June and ading JM naglaing kayo ka talaga kablaawan man ni Nanay Ibay Kabote dito San Sebastian Ramon from Balong Mejia ti Sinamar Sur ang request na man tikas na makita mo kung ano nalpas nga na kansyon ito tayo and of course ito yung text line tayo kung ano to'y kablaaw man namin nga tatang dito pagrangayan iti Happy Father's Day ito yung kablaaw taga Purok 3 ti pagrangayan o di naman imbagano sino good PM Kuya June and ating John Mark Happy Father's Day po sa lahat ng haligi ng tahanan from Alma ay naulit naimbang nga malam FTT Happy Father's Day met kanyam Sir June kablaawak man ti Father's Day ini ex-boyfriend ko nga ni Sherwin de la Cruz Palak ti kumam kablaaw ni Marites Domingo Palak kantaan niyo dito kano ti Dance with My Father nalpasan ko tayong kapsat naimbang nga daw dito Sweet Radio DJ kay kukuman yung kablaawan di kita babalasang ijay Bayawa Street nga taga Ifugao Blessing Ambuyaw Jonalyn nga matmaturog kan customer ken ni Nognog Maya agbuy-buya ti di kwarto customer ken ni Laika nga aglablaba request song kuman apo Jayman ikaw by Ying Constantino kunan Ying salamat po it's me Laika nga taga Mayoya
Thank you very much for texting us. Kablawan man, ti Happy Father's Day, ni Papang Andres Dionisio, Abel Dionisio, Alvin Dionisio, Donis, Orpia, Val Araquel, Bonnie Araquel, Buloy Roderos, Ken Melchor, Jong Villanueva, Ken Amin, taga Ricarte Norte. Greetings from Belia Dionisio. Request ko man, tayo, Baby Ken Neneng Kunana. And, last but not the least, ato yung timo ding basahan sa atbing kumansyon tapalong. Idol June, amak, paki-practice yung man jay kangkanay song Abatan Van Driver, team song na kita driver ti Van jay Abatan Benguet. Oh, we will try to do that, kapsat. Apo talagang bumakbak ng iti literature, iti FDD, talaga mga naduma-duma pagsasao, local ethnic dialects iti pagad-adalamit no lang nga po ang kami nga mapaay no agtuktukar kami iti naduma-duma nga pagilian. Hindi ka di balong? Wala. Oh, kat kumusta mo ti pandangal daw? Apo na busugak sika. Ay laki di agasi mo. Duwa ka na po at kinagaw. Duwa laeng na po. Why? Doang order. Do order. Ay, kung ano doang kaldero ito tayo. Nalabas. Aha. Gana tatanap sa pela. Gana damdamatan nabsug kanto pela. May isa pa po nga most requested song that ay sumarunong nga kansyon na may paaya po katagitay adaan iti nakaw na pag-ibig nga kung kunada. Ayan nga willing nga aguray no domteng ti panawan nga mabalod ang agpadpada. Naggalasa. No mabalod ay sudan ton de agtipon dating harga sonata na followan willingly. Iso ti kay papanan na apo dating sonata. Someone else, we both belong. We fell in love willingly. Willingly, I fell although I knew. Sweetheart, I knew the same as you. So if it's fate for us to wait until our love can be, then we'll wait willingly. I love you. I love you too. I want you. Until our love can be, then we'll wait willingly. Hello to Auntie Kathy Cabal Salvador. She's watching right now. Oh, at least nakahabol mo na for the second hour. And of course, Happy Father's Day kini Kabsat Ron. I love you. I love you too. Until our love can be, then we'll wait willingly.
And naibagal daw yung Kuya June. Kablawa man ibagat kong Cherian. Ken Pulto nga David. Ken Isa. Na nangruna kinitatan kong Arsenio. Segundo Senyor. Happy Father's Day, Papa. Request ko mo dati arapa. Puna naman ni Kapsat Sir Segfred Segundo. And alpasad na ba? Praktisin tanto manatan. Abatan van driver. Ano? Abatan van. Kaya apa yan, napananin ti Ilocano song saban manungot ti agputaran ti Ilocano. Uy, Katuan na nga sumiksikatan, hindi kita kan ka na ay? local. Great ko man amin nga ama dito Barangay Salvador ti Happy Father's Day lalo na to'y amami ken ama ti Barangay May ni Apo Kapitan Sammy Sarmiento. Rikas ko man kanta niya Scooter. Thanks and more power to'y ading yung Lita ti Barangay Salvador. Dito mo Facebook Live. Hello, Happy Father's Day from Madriaga Ligaya. Kanamin ni Cecilia Dumlao, Happy Father's Day sa lahat ng tatay at lalong-lalo na sa tatay namin na si Clemente Agkawili. Para ni Ate Cecil Bongoyna, hello Karuba, watching from UN Long, Hong Kong. Para ni Bong Totok, Happy Father's Day to all fathers in Solano at buong mundo. Metsa. Talaga Ken konamat ni Jojo Aglugob, Karuba, Happy Father's Day. Pakibati man ni Madeline Guzman, happy birthday nga adda jay Dubai. Madeline Guzman. Kablawang man ti Happy Father's Day ni katuganga ka ni Diomedes dagdag kan amin nga ama dito'y ayan mi kunan nang hindi na maibagano sa dinong nga lugar. Harot, may sabi nga sa natabo nga pangpaima sintay panaginaw tamo nga nalpasan iti aing kay panan panaginaw itatan nga kanito. Traps. Nagbaliwen ti panawen ni baby ken ni neneng sa balin nagnaganda nagrigat paya balik senin pati lang ken ugali jakun na matarosanen awanen ni Ilokanan nga ang mamuki di panawen ay awanen day di narumpi ano umisem mapagbingi at ay balasang anadamili kalay sang tupay sang tumakuti ay awanen tingkampisala kababaketen da dito'y tenga dagiti neneng nagpukauda ginuyuda ay awanen ti maisala intaray da anusan minti bagbaket tanu bumalsay ay napiket balin ladawanda no agkawesda kinurang tela pati bantay iparangda awan ti prenot pag-aakda awanen ni Ilocana nga ang mamuki di yun unana ay awanen day di narumpi ano umisem mapagbingi at ay balasang anadamili kalay sang tupay sang tumakuti ay awanen misala tababaketen ta dito'y tenga dagiti neneng nagpukauda ginuyuda ay awanen ti maisala intarayda anusan minti babaket tanu bumalsay ay napiket ay awanen tingkampisala tababaketen ta dito'y tenga dagiti neneng nagpukauda ginuyuda ay awanen ti maisala intarayda anusan minti babaket tanu bumalsay ay napiket ay awanen tingkampisala tababaketen ta dito'y tenga dagiti neneng nagpukauda ginuyuda ay awanen ti maisala intarayda anusan minti babaket tanu
bumalse ay napigkit. Ay awanan, tingkam isala, tabapaketen, kadito'y tenga, nagidineneng, nagpukauda, minuyuda. Ay awanan, tima isala, entarayda, anusen minti bapaket, kanu bumalse ay napigkit. Bagal tayo dito Sweet Radio. Kahit kumamang ay great ni Brian, nag-birthday na bigat. Kasama din kita naka-duty, Jay Pure Foods, Marson Iglesia, Mr. Dumo at si Bubud. Request song, Resort. Last Resort. Sa Nawis May, Juan Chagan from Yoyaw, Ifugao. Oh, apeng kita, kumanot ko ka ti Karabukog Balong. Goya ka gara. Ayan. Happy Father's Day. Kay Santing alakay ko nga agdada iti short na kan pakansyon man ti alas 3 bangon. It's me Vilma Pelayo. Salamat. Salamon talas 3 bangon. Basa mo dito from Alex Pobre. Hangan na ba na? Naba nang siguro. Happy Father's Day to all fathers listening here from Alex Pobre. Para man Mangkulas. Ako mayat. Mangkulas. Happy Father's Day sa lahat ng tatay. From Ami Reyes. Happy Father's Day, Kuya. Kung na. Okay, thank you so much. Kaya sabi ko, maabot na yun na nyo mo na kita Happy Father's Day yo. Ikanyo matibas. Dramatic na. Here's the message of Auntie Cathy. Nga. Hello, Kabsat June. Happy Father's Day to you. Thank you. And of course, to my husband, Ronald. Wow. My brother, Danny, and Sergio. And all the fathers around the globe. Yeah. And also, I want to greet my brother and sister-in-law, Manong Danny and Manang Lisa, a blessed wedding anniversary. Wow! Oy, Happy anniversary, Auntie Elisa. Lisa. Isumbal lang nga barbaro. And Uncle Danny. Itibuok na. All the best, Corona. Love you both. Para guys, Kabsat Jay, kas makitam dedicated to them as they celebrate their anniversary on June 18. Thank you. Hello, Balong Jam. Hello, Auntie. June 18, apo, founding anniversary iti Ilimi Kabsat. Talagang nalakang tandaan na nata. Tomorrow, apo, iti pinaka-highlight iti programa mi, celebration mi sa Jaya Ilimi Ramon. Mabigat. For our 54th araw ng Ramon. Adita, apo, dumadumang. Nubigat, street dance competition tibigat. And then, Tirabi Community Night. Community Night. And of course, balse. music will be provided by the 4-decade duo. Ang kadwata? At siyempre, sound system. Madigid dumakay. Adik amulang. Siguro Pero, combo. ano kasta ngamin na Community Night kat mamati na kanyata. Something like that. Haman, of course, no sinundumanti ka doon ang bandang at tukar di jaya kat United. Maubon tanto may isa. Siyempre, music dito. But for the meantime, I just received an invitation. From, of course, our Director General, kaya naman ka, Didita. Of course, our Who's that? Honorable Vice Mayor Melvin Cristobal. Sir Melvin. Maraming salamat. Nagragsak isuna iti kalman. Talagang marin ng mga iti pa nagrambak tayo iti fiesta ka. Jirupa na makita mo talaga. Ma-picture out mo. Basta ko nangangi na. Di na kaya. Dito na problema. Basila nga. Diferensya aga isuna ti mga sulbar. Napagbiit. Wala. Awan danom, no ko na mga danom. Okay, just kidding. Anyway, once again, happy fiesta di Ramon. Bayan ng Ramon. Kaya tatay... To all Ramonians out there, happy fiesta. Kaya tatay request ni Kabsat Cathy that goes out to Manang Lisa and Manong Daniel celebrating their wedding anniversary. A song called Kas Makita, mga uray na kanta tatatayan. Wala, ulitan talata. Ulitan ta, manan na yan. Naroon, Kas makita, bayat di kas makita atun naglablabas ang ta
kas makita masapul ta tunggal may isa di kay papanan tipod no nga aya kas makita kas makita nakapimpinta sa mata kas makita ag mauyong apay laken ka kas makita ni patay lakman magsina di kay papanan tipod no nga ayat kas makita aglabas man ti adu atawen awan ni ti dua-dua taliawen da ken mas daam ti balay kita adwa dumtento amay libro't istoryata tapno maamwanda tikod no nga aya talyawen data dumtento amay libro't istoryata tapno maamwanda tikot no nga aya taliyawag data tapno maamwanda tikot no nga aya taliyawag data Apa yun? Kudit-kudit ka. Okay, Manong John, kan Manong anya oras kayo nga kanta no bigat. Ano makita kayo mo nga kanta. Di kayo pa yung unay nakita. Di kayo nakita ka. At kung naman ito kapsat tayo nga ni Rosel del Rosario de Purok 7. Well, siyempre, kadauyan nga oras ni programa ito no bigat. Tirabi. Siguro mga 6 o'clock at di kami pero Ako nagsapa. siyempre DJ ag-testing to pa na rin. Awan Di ba? Pay show ba na? Nasapat na ng biga. Kan alas 4 tayo parbangon ka mapantan. Anyway, good afternoon Kuya June and JM Kablauman. Ti advance happy birthday kinaman ng Berlin Junicio. Kan kasama at ni Ate Maria, Ami, Ameline, Mayang, Ara. Apa Maria, Ameline, Mayang. Kung na naman. Ara, Ate Basyon. Aya, Miera, Joy, Bibe, Bibe, Hasmin, Auntie Neneng, Manang Lydia, Lydia, Annabella, Dionisio, Liza, Liza, Pamilya Dionisio and Fernandez, greetings from Sierra. Sierra. And good afternoon, Kuya. Greet ko man ni Papa ti Happy Father's Day. Oh, please feel free. Umuunagan ngayon bakana. Oh my God. Sayang nga bro, dahil text mo ta, umupulos imbagam. Good. Kablaawa man, ti Happy Father's Day ni tatay ko, kinilakay ko. Nga ni Judy Mardagdag. Oh. Tatay, Jumedes. Tatay, sa bali mo mo. Judy. Happy Father's Day to my Father in Heaven. Wow, of course.
I love you and I miss you. Ayan, good PM din ko. Great ko man nilakay ko. Carlos Ralota. Ralota ti Happy Father's Day. Kastamot the BJ Gumarak. Mani Buadilla. Kantay anak ko. Jerome Ralota. Kastamot kin Tatang June. Ken advance Happy Father's Day. Ano kahit? Ken ka ading amak. Naa! Nga binsingkil ka pa may. Greetings coming from Ate Babeth Ralota ti Ramon. Adanto libre nga may Pangal daw. pangal daw tadi ta siyempre narigatan no din natapabigyan tadi dan tumo nga batiin ang tumo minsan neta. Anyway, kung ano ba dito, Happy Father's Day kaya welcome home kini sa aming Marites Mayo from Hong Kong. Oy. Kung dagiti kakabsat ko, Rehelio Mayo, Reynaldo Mayo, Ken Jonard Mayo, thank you. And of course, kablawang pay, natay kasinsin mi nga ni John Mark Abril sa kani Rosendo Hunyo. Kilada. Pero kamo ano sinunod na ganyan? Apa yung pagpaspasan Wala na pa nga sino nga ta ka na wala. Of course, kidding's coming from. Okay, just kidding. Di mo nga parte na. Ini gayam ko, Dominador Mayo, iti Alicia. Bueno, detay, ano, parang kaya natatayan. Santo Domingo. Kaya na, malagip ko yung text na hindi ay balasang na kanya. Amo bagal ka. Ama, just kaya, syempre, gayam tamo ti suna di ka de. Wala. Kaya nagmaya di damag mo. Ada boyfriend mo. Kuna mo na. Wan. Ano ti isong ba na? Wala po and wala akong balak. Ay, narigatan, no, agaram ka kasi nga awang bala na nga ang Wala. boyfriend. Oh. So nga, baan ba lang. Anyway, she's still young, di ba? Nag-eskwela pa siguro. Nag-eskwela pa nga talaga mo at Dantulata agur uraya ikang ka iti pamalakad pasang ado iti may ibusan ti asawa itatangan ito naa wan ado ti mo nga palasang ta pero mga dati agbirok iti profesyon, I mean something like asikan suswendo na iti panagadalda panaga-empleo and then napintas nga panagbiyak sige puntar and then lately na mo kaya man ti mangayat kanya danta naudin iti amin di tanto pa akamakan wen kaduan na nga late nga agasawa tatagatahan nga maparaburan ta maudit ang rod meso nga may malaeng iti early marriage nasapsapang na karon ti ubing haman aywa nagpeso no siyak iti tamagan nyo personally masikit ko talaga iti early marriage rather wala than ta lakay kanton grade 2 pa lang kasi siya na mo ya at saka high risk ti nga pregnancy lagi tayo mauding agasawa kada nag-text dito oy Happy Father's Day kabagis from Antiminda. Wow, Sabado, congratulations to Dr. Adriano Sabado for being a judge as most outstanding Romanians in the field of education. Arod, nadejeri ko sa tatay nga sunata palo. Alas tres bango. Nakaaduta man. Insan pabating ako. Sino dayta? Happy Father's Day kay Tatay Elmer Pastor. Happy Father's Day na din kay Uncle June. And to you, Insan, Happy Father's Day. Wow. From Edmond Pastor, Operator. Yeah, may sama dayta apo kada kiti na bankrupt iti chips na iti Zinga Poker. Ngarawat kada kiti manarimaan apo nga. Salamat hehe nga. You're welcome. May isang Smirnoff damdama day jay nga pagkablaaw. Kini Kinangkal Elmer, nimbong. Kadagiji ipapastay nga rada po iti makidaya. Gitugot tayo iti timba. Nabasa. Mayak. Para kadagiji manaki birthday. Refill. Adda mga awis ken ka oras alas 3 ti parbangon sumsumgar amin adut-dut mo may sa papel pinidot mo taawan danong ket ko nampay umnon daytoy ti may sa anang ted ken ka ti sakit
ti tiyan kita ikina durbab mo nalaing makidaya ta tagtaga impem unay nudim amaramana ti handada mangisupot kapay nabinawan kapkap nekam nutagpadaya awan makalusot pindaem amin ida awan bain lumakan titungtungan ngaminawan kapkap nekam nutagpadaya awan makalusot pindaem amin ida awan bain lumakan titungtungan anang tetken ka isakit ti tiyan kita ikina durbab mo nalaing makidaya ta tagtaga impem unay nudim amaramana ti handada mangisupot kapay ngaminawan kapkap nekam nutagpadaya awan makalusot pindaem amin ida awan bain lumakang titungtungan ngaminawan kapkap nekam nutagpadaya awan makalusot pindaem amin ida awan bain lumakan titungtungan awan bain lumakan titungtungan awan bain lumakan titungtungan Nice song from Auntie Lisa Yadao Cabal Yeah. of Hilo, Hawaii. And once again, Manang Lisa, And Uncle Danny. advance happy wedding anniversary ito no bigat 18th. Ayan, ito naman minsan mo DJ yan data siyempre advance ito may sal. And of course, isumo lang nga nagpintas iti buok na. Parang nga hair do. Tapos siyempre, ang wedding anniversary na gaya. Okay, kung na naman dito yan, greet ko man kuya, happy Father's Day. Kinilakay ko nga iso ni Alfredo Bermudez. Kanda kiti amin nga fathers dito sa Cebu. Request ko man, mga kuya, jay perfect. Nabayagan kuya, nga haang ko nga nangag. Nga kinanta ni ading JM iso nga iso. Request ko kuya, it's me Norma Bermudez sa Cebu, San Isidro. Madama kami nga agdingag. Kanya ito Madama kami agdingag. Madama kami nga. And happy birthday kini kapsat ko nga Wilma Mayo doko ko na ni gayem Dominador. Shout out man Manong Amak from Melvin de la Cruz. Hello Melvin de la Cruz. Happy Father's Day Kuya Jun. Ken kastamit ken father ko nga Virgilio dito na Gilian Isabela. Ken nilakay ko nga DJ Ilocos Norte from Taiwan, from Agari Coloma. Thank you so much kano from Auntie Lisa. And good afternoon, Kaaruba. Pakikirita kami man dito ay College of Medicine. Kuna naman, dito ay University of La Salette.
And of course, ULS. awam manon tinagan na. Pumapukpukaw na tayo pala ang datoy. Well, hello mga idol, kung FTD, happy Father's Day to you and to your listeners worldwide. Sa Ay, kailan pa mo kata? ang lugar, ti ayan, ti kaaduan a father. Ijay, Tay Rizal kan, Tatay Rizal. Tay Pampanga. Ganjay Papanga. Uray na kiti bilit at damot celebration tayo ta iti Father's Day. Yeah! Hang nga delikado ti pag na iti kalsada nga agsalsala. Hang kadi kasda iti kaya nasawen iti Street dance. Street dance. Agsala a kalsada. Ay. Mayat sa nga talaga ni DMD. Hangat nga delikado ko na. He is asking us. Hangat nga delikado iti magna iti kalsada no kasta nga agsalsala mo iti kalsada ni bagat street dance. Nogsala di kalsada ay ken nabartay di magmagna. Ay supay may salaang iti bagam. No kasi nga medyo nabarta iti kalsada na iti bagam. Agtal na kadalan. Agtal na kadalan. Okay, Nata street dance nga naman. to give you an audition, a few glimpse kung natin malangin na niti mapasama kinto no bigat sa Tita Ramon. Dito apo ti official dance dan bigat di sa jay kalsada nga agsala. Yan, areglo ka po dito oy. Kastoy. This is arranged by yours truly, June Sarial. Happy Fiesta Ramon! Ay, Yes. No bigat na ito yan. Apo, ikay kitaan na kiti sumala. Na duma-duma nga eskwela na po ti agpartisipar. arriba, arriba! Tagline talaga tayo para areglo ti Ramon. Yours truly, Jun Cereales. Kasamo. Operator. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kapag nagbayag. Ay, street dance nga ron. Di ba kita agumad ha? Party, party! Apa nagwapo yaw. Woo! Glaying My people strong and free all the years. From Brenda with its golden flame to planet on the rolling hills. Along the mighty Magat River that waters the fertile land. Pang street dance talaga ya. Oh, di ka di. Lama kita lagi tayo ubing. Ano pa pug-apugaw na ni? Kung kuna na dyan ay. Wan. Iting adalan to na bigat. Apo nagragsak to nga tati celebration tayo. Omo na. Okay, so that's it. Apo, impangag lang apo iti areglog ka. Iti street dance. Iti... Ti dalan nga agsala. And of course, dagiti ito ang mga apong municipalities ita. Kayo agkaroon iti official hymn or whatever. Apo, please get in touch with us. Talaga mga kami nga nangin nagsingir. Kalalaingan na lang apo. Of course, dapat lang. Di ka di. One. Aring Jem, pagibati ken Tata Elpidio Heron, Richard Heron, Happy Father's Day, ken Mariano family, Bugnay, Jedi, thanks. Wow! Kata kaya amin dito, 97.7 Sweet Radio, nagsam-eat from Auntie Nelly, Mariano. And the manager kanta nyo, the top of the world, nabayag mo, ngamin nga di ka mo Nala. kinantan. Sakpay, agoy, Alright, manong nga siya kulit ni Rosel, the Resario ko na naga, apo pa, nagadun, ito yung message na. And, naimbag nga malam yung manong June, kanjan mga kablaawa mati family company, company, kanda kini karuma may, dagdag family nga, nang runa kini Debbie May nga, kaslang kasaraan jepig sa tiradyo na naka-sweet radio. Agyaman manong from Elizabeth ito'y nabuhan sa Tiago Zore. Ooh, nice to know. Company family.
kumpay gayam na. Kita medyo nakasikiga nga minya agbasbasa. Timay. Ayan, of course, tatay kinakaduti agbubuya kanyata nasuro nga sa kasud but now manood langinan. Masidan. So please like and share our videos. Sa madumanan na po tayo agbuya ini numero 1 nga programa dito lang entire Cagayan Valley. Di adda kami manen dito lang abu 97.7 Sweet Radio sa Diago City. Nagato request. Ano ka daw? Jay. Ayong kabil na yan. Nagatong harot at tayo, di mo matandaanan. Dapat ito'y pakablao man. Kiniinsan ko nga Pecto Santiago dito San Manuel, Isabela. Coming from Brisbane, Australia. Okay. Plus 61 ti number na dito yung nag-text kanya. Happy Father's Day sa lahat ng ama nakatulad ko from San Mateo, Isabela. From Taiwan. Ayan. Nabahay ko na dito. To my Ninong Raymond Espidol, Happy Father's Day ko na nakanya dito yung kumpay nga nag-request na. So Ninong, Happy Father's Day too and good afternoon kanyay kininirang Sara. Yon, Happy Father's Day to all from fathers there. From Virginia Lorenzo. Kablaok man dagiti tatay kan amati Happy Father's Day tugtong man jay sukisok from Eva Conte. Hello po, Happy Father's Day po sa inyo at Happy Father's Day po kay Tatay Alejandro Barrientos from Lori Barrientos Magalong. Kanamat ni Gislim Zgoday de Liza. Happy Father's Day Manong Gio. Manong kablaok man ni JR nga asawa kay Happy Father's Day tugtong Gio sukisok. Watching from Riyadh, Saudi Arabia, from Lors Villaflor. Po talaga mga. So, as requested, anata kita yung na-request na tayo. Yay. Awan, kaya talang paragsagan iti malam. May nga may sapay po nga Irish polka. Arriba, que los joyas en el árbol no duran toda la vida. From the distance I can see you. As you sit there by the window, I can see your pretty blue eyes shining like your little window. Ay, que lástima, mamera. De Vera Margarita, que llorando está. Ay, que lástima, me da. De Vera Margarita, que llorando está. We'll drive down to Sambalito and we'll dance in Tacuachito. Desde aquí te estoy mirando, cara a cara, frente a frente, pero eres para siempre, chiquitito, vente, vente. Oh, it breaks my heart, breaks my heart, breaks my heart to see pretty Margarita crying over me. Oh, it breaks my heart, it breaks my heart, it breaks my heart to see pretty Margarita crying over me. Arriba, que las joyas en el árbol no duran toda la
Okay, alauna 51. Karo ba kahit may salang mauding kasunatan ngang sasakbay di kam panagpakaramanen for another set. Gusto niyo ba? Ayan, kasangag susurot. Anyway, happy Father's Day to everyone. Ito'y ako grupo mi dito Facebook. Itikin ita. To may basang Janet, to manang Esther Calibuso, to ading Venus, to Kapsa Charity, and manang Eileen, and ading Micaela, ayan, naimbag Ate Jonah, Lintalbo, Garcia, ading Angie, and Nanay Venus TV, Kapsat Hulit, ay Kapsat, manong Kuyang Hulito pala kay Lina Ballesteros, and Luz V, Coses, and Joby, Pastor, ayan sa Riales, and Jan Marca, Karabahal, Happy Father's Day, King Kamalong. Ayan. Nag-text dito oy. Anak ko Naimbaga na. malam gayam. Kablawak man ni manong ko nga Edong ken manong ko nga Arthur Tabag. Dito ay kapirpirwan cordon ken aminen nga tatang agdingdingeg dita nalatak a programa yo from Kuya Elite aka Florentino Tabag dito Ay, cordon. Para kay man manong nga balkat ken pa kablaw mo ni mamang ko nga agdingdingeg kanyayo kan happy Airpods Day from John Carlo. From Aurora Isabela, tiga Bagong Tanza. Bagong Tanza. Okay nga Rod, because it's Father's Day, at daman di may sa apong nga datlat nga sunatang Nagbibo yan ni Ekel. Iya, blood kita kayo. Ayan, Happy Father's Day. Ay, Happy Father's Day. Kita man na po kawak tuloy. At dati nga rin po, kat pugtuan nyo nga sunata for 200 peso load. Inunan na po. Kat iti pangitextan nyo, the official text line tayo 0915-071-3686. Of course, coupled with your name, age, address, And title of the song. one ulit me. Title of the song with your name, age, and address. I-text nyo lang nga po dito yung 0915. 071-3686. Yan. Pugtuan nyo nga rod. Iti paulo na da ito'y nga sonata. 1, 2, 3, go. Parta ka. He lived all alone on country Tyrone. He had 40 acres with cattle. As he struggled through life with no child or no wife, life still was one hell of a battle. So we thought we would go to an old matchmaker Joe and ask Mary McKenna. When he heard she got wet, the matchmaker said, "Sure, there's lots of girls in Fermanagh." And we'll sing, "You only love Santa from the country Fermanagh." I sure was as well. As I drove up and down, doing laps around town, they were madly in love, you could tell. On the day that you met, sure the preacher he said, "Do you take her to love and to honor?" I'd swim every lake, he said, for her sake. There's a plenty of lakes in Fermanagh. Dahil tangar tabo, iti pugtuan nyo nga sonata. Kitang tawa na dati nakapugto. Banana ko ni Alfred Jones. Apo. Ano pa dito tumang? Father, ano? Father ko na naman. Ay, kitang tayo, no. Red Banana from Melawinyakan, 18 years old, Jones Isabella. Oklahoma from Edeline naman kay Chuck Isabella. Okay, keep coming, Carla. And it's now. Oh, they love Santa from Baltimore, Fermanagh. And she ran all love singing as well. As they drove up and down, doing laps around the town, they were madly in love, you could tell. On the day that get wood, sure the preacher he said, "Do you take her to love and to honor?" I'd swim every lake, and he said for her sake, "There's a plenty of lakes in Fermanagh."
Para hindi Gina nagansar. Malimang lang. Pamana, J.R. Alberto Franyac Ramon Isabela is tama di ba ka? Title. They made an in a little white van. He stood in the street all alone. Sure, it was an engagement. She said she was willing to marry this man from Tehran. Now they both have son, and his name is Jen. Because of good Marty and Alana. And Joe was right when he told him that night that you need his sweetheart in Fermanagh. And we sing, you made of Santa from the country Fermanagh, as you are a student as well. As I drove up and down to laps around the town, they were madly in love, you can tell. On the day that she got sugar preacher, he said, do you think her to love and to honor? I'd swim every lake, yeah, and he said for her sake, there's a plenty of lakes in Fermanagh. Ang sama na kapugtaw. Country Pamana kung wala naman. Okay, Jet Pasqua of Cebu San Isidro Isabela, country Pamana ko na naman. Kasla ati talasalit sa Dejef Pamana Foundation. Norma Bermudez, taga Cebu San Isidro, 57 years old, it's Pamela ko na na. And Alvin Dionisio, 23, Africarne Norte, Lakes of Banana ko na na. What a foot. And Banana Aris from Ramon Isabela. Anabay. Country of Banana from Rosel del Rosario. And Grethel Zapatero of Pamela. Cabanatunes is Pamela. Ako na naman. Oh my God. Pamela 1. Pamela Melon. Ayan. And Banana. Banana gamitin na kasanayan nga title natin. Tikasaran nga talaga. But there was Certain. But there was even a single moment apo nga imbaga natin banana di tanga sunata. Apo, agit ang kami nag-remix sila nga ipampanagan. Banana ko na nagpeso. Oh, Wala naman siya binanggit na banana, di ba? kaya nga agtagtagak no apita banana ko na da. Greetings at the end. So, that's all for our second set. Luckily, awantin na nga pa kapo. Iti pudno nga paulo na agsubli kami ng tama. Okay, ibagatan ta tayo research and Awan. okay, iti paulo na po dating nga sonata is Ana from Fermanagh. Ana from Fermanagh. When Ana is a girl and she's from Fermanagh. Iti spelling ti Fermanagh po kata Fermanagh, Fermanagh. No, nag-sign ka nga kasi ay Fermam. Fermanagh. No. Ana from Fermanagh. Iso na Fermanagh. Po kita mga min aya nagadayo di iti Banana. Ana from Fermanagh. But abo amok nga mo yung asalan detoy ta kaaduan na abo nga ingka pagkakansunan kit request detoy. Ana from Fermanagh. Ayan. Banana. Tinakasanayan da nga title na. Banana kung kunada to. Katan Ana from Fermanagh. Well, ang araw, nagsubli kami abo, kalpasahan di sa magmuno nga palagi.